Saluton, geamikoj. En tiu ĉi mallonga filmeto mi montros al vi kiel uzi komunan linuksan komandon loso. Loso signifas listigi en la anglan. Per la komando oni povas listigi ĉiujn dosierojn kaj dosieruojn kiuj sin trovas en dosiero. Mi montru al vi a lo so ĝi signifas listigi. No. Oh, wow. Mi havas la bluaj vortoj. Montras dosierurojn. La ruĝ-aspektaj vortoj estas filmoj. Kaj la vorto kaj la dosiero en blanka, en blankaj literoj estas podofo dosiero. Nun se vi volas scii kiu estas en la dosiero desktop, vi povas fari tion per tiu ĉi komando el es lo so desktop kaj enter o estas unu dosi e ruo kaj unu do dosiero do estas per tiuj ĉi vortoj mi finas tiun ĉi filmeton. Dankon.